Mignonnet, ma da jeu, digemermad, en abaden, e wel just. Ma da jeu ganit tangi? Deus ar gwell a tout, hag eme chans e tro brav ar bet gant ur hiye arvesterien yaouank. Ma lardinta tangi deus prav o koz herrier. Meus an az en ur hirio e veo kaoz deus titicha kakar. Kemese? Ya selta ouz ar goulem be kaset de mirio gant lupita. Da beler e ha dour ar privejou. Trugare dit lupita. Ma dam jonge e hervez plerman jom pepini, ne keze? Ya revir memor o chom var ar miez, on sur o peus ur fos e barz al liors hag a zastum dourioù louz anti. Me gant ur fos e ranker goul an deri anei beban amzer. Ama har o jom e ker, e haio an dourlouz dre kanioù skars din dan zouar, hag ou des eve fon kaset betek ar greizen purad ar pur ler. An raheo a duze e veo dilouzet an dour a raok be a kaset d'an natur endro. A just avalar, irio e momovon da veladenni ur greizen a seurse koste naonet hag eno e momovon da zizioloi e pesor mod e vez griet an trao. Ken koz eo istor ar rouedadou kanioù skarzan hag istor ar c'herioù benefin. 3000 bla arog Jésus-Christ dija e kaver roudou deus kanioù skarz e Mohenjo-Daro ur ger deus traoñen an Indus e Pakistan a vremañ. Tostordium e Roma o doa savet a romanet ur mel rouedat kanioù skars an vet Cloaca Maxima hag ar pep souezusa eo e servich c'hoaz eo an deiz. Eia pegen bareg a romanet. Privejou foran ne doa ie gant dour o redeg e wit skarzan a loustoni. Oa ket disparafet bu e prevez, me prop a war me meustra. Goudeze da varer gant amzer e oa bet un tom distro var gil. Ar staliadurioù roman na oaet da ge da gali aliez mat e veze taolet da loustoni var ar rud justu e paf diwali d'entro! Eia ar gwelan vije gredoa kleuiñ an kanioù e kreiz ar strejou e wid lakad a loustoni da vont kuit gant red an dour glaou. E wel an mand a skouer e ranwan. Me ne oa ket pavezet brao an olgerioù an ador. Setu ma troe ar strejou aliez en ur vouien flerieus a gouspen dilerioù prevez an dud e oa ie tout da loustonid distaolet de gant an artizanelez ki gerez, ki vigerez, a kemen zo tout. Ur pusat mikrobou a klinvejou da eul. Eia hag en naontekvet kanvet heo ben ar fin da vari a revelzi industriel oa kroget avad ar c'herioù braz da zevel rouedadou kanioù skarz a zoare. E Londrez e mileiskan eiz a hanterkan oa bet ur prantad les anvet ar fler braz. Ya un anvez sec'hoc'h a oa bet ken oaet izel an dour ster Thames. Setu tout da loustoni a oa sanset bet a kaset kuit gant dour ar ster a oa chomet da vraina e kresker moug a re an dut. Eia, setu penonz, en doa krogetik er Londrez da zevel kanioù skarz din dan zouar da gas an dourioù louz pelloc'h. Me kemese ne oa nemet di blasan ar guden un tamm pelloc'h. Ya even just ragant dourioù louz a jome louz. En ugen vet kanvet an ineo e bet kroget da neta d'an dourioù louz a raok kasaneho en natur aset a he ar pez a vez gret e pur l'air tout gas en aonet mes avon justu. Ken bozom tangi? Velesket kavet meus ur mekanik da veaji en amzer. Hey, o film un TikTok e maona. Ne ket strikt reiari a neandion. Bremañ pe milaour an anterkan an oebet d'ober gant da smartphone. Filmet vo gant ur Mitchell BNC. Unan eus a c'henta kameraioù didrouz. Un tampouner eo. Zevo daou dit kaout un trebez hag un taoul chikour. Evel just, to izou meus ur goren 5 mm a tregon e liou. A c'hanteuz emichans ra koustaraio dit kemen a meur a gant euro. Tu zo d'ober ur mod distok? Ep kounta ar feurm evit projectorioù galoudus kenan. Ol boezus evit man eve fe kere d'un val ar skeudenn er fin. Bremañ, evit ar zon, evo un tamm mat diesor. Peta? C'hoaz? Red evo dit kaout daout d'egnisian da vianna, ur micro-seizen, un daoul son veska, amplaerien, hag ur camera especial a dreusfur mar zon e goulou. Hop là, pegen kompliket, a goude. Ma goude, c'hoari. Ah,
Nous ont ket a merzet o peus c'hoaz, met ar vech divet. Trochit, madeo, tapedeo, berdar frama. Redevodid lakat diskulia da negativel skeuden a son en ul labourva. A gervechous pen, neogadi goust. Ken a vo, pe morek bin. Drevoneur e les implijou d'ur moviola. Gwella mécanique frama ma zeus unan. Gantan vo troche da gat peget da gochen evit frama da vidéo. Chikom ar plij? Drema c'heleske lakad anei en linen zo bekavet dit ur projecteur evit diskouez an neant ben disul et imam goz. Naga chansteus. Kel c'hant distri barger mar plij. Degemermad e kreizen pura tougas e kichen naonet. Giz balavar en d'ar bremag, pa da per ur strinkaden, pe pa zer d'ar prevechou, pe c'hoaz parer ar skotach, tout an dour lousse a ya kuit dre konius skars, bete gadem gavout, amman evez treted an dour, a rog distrai propor varju an natur. A leket ur greizen vihan melar d'or, 100 000 metrat kub a dremen amman, bemdez evit 100 000 den benag. Braz pontus eo. Met a zenor, en em c'holen a rand me mesra petara 100 000 metrat kub e litrajou. Ped lit zo e 100 000 mètres cubes. Ne ket start. Ur mètre cube zo 1000 litres. C'est d'ahe 100 000 mètres cubes zo 100 000 gwech 1000. Da la rede 100 millions litres. Ouspen un eg 1000 pakadour e wel hens. A ze bemde braz diven. Merede lakad an drase kaver ar boblans. E wit 100 000 den, zera 100 litres a triugen dre zen. Da la rede, wardro 100 litres ger hag ar 60 litres al a zo wid ar skolioù an hospitaliou a kemense. Sed ar pez ave kuzumet, kustum, bemde, gant pepini en Europa. Kalz ne betor he wid ar pez ave kuzumet en Amerika an Nors. Me kalz muor e wid broioù paour en Afrika pe en Asia. Eno no deus ket dour ger evel tom nim chiwas. A raog tretan dour e ranker skarza al louston e braz. Da genta e veho laket an dour da zevel, a drugarez da bompou, ar pompouze a gaso an dour da dreuzi ur gael ros, a he e veho miret da louston e braz evel tammou kartoz, pakajou, folennou, lienennou, a bep sur trao, a c'halfe stanka ar mekanikou peteri a neho memes. A vel ar deur evez kavet a bep sur trao louz amman, trao a rangfe be a taolet er boubelen a neo ket er prevechou. Eia privejou hier an kar bean ur cheodedour pe keodedour ezvad. Ma vet tolet force pra privechou e c'heldon kudennou a gazel ouz an nol. Ne ket start, greder privejou da zastum an tutich, a c'hakar, hag ar paper privejou da eul. Tra al ebet. An ene bour kentan en ur purler eo al lienen nigou. Ar remant ezis peignon kemad, a pa de on dem vod an dem strollan, e oel neus laret tangi bozom, c'helogn zachan petamant teri mekanikou ur purler. Amzer hag ar c'hant kollet evit an ol. Gwaz ar c'hoaz, pa de druzoni dem veskan gant al lienen nigou. Neus ed ar poenze c'hel stankan ar c'hanioù skars a rog digweout purler. Ijin ez zo bet ur ger memes wit komz deus seurt stoufou. Fatberg e soznek da la rede mene dru. Zonjita neus ket pel e Londrez zo bet kavet un a gantregon tonen hag a re daouc'han anterkant metrat irder. Sa prestouf. Meur a zun vez labour zo beret e wit distankan ar c'hanioù skars rag ar Fatberg se oa deud da vean kaled e wel simam. Ur wechous pen ar privejou ninke poubelennou. A daoudei en dro, an didrez a bremman. Amman poul e tremeno goustadik an dour, e gise e kemero an amzer zodled evit kas an danvechou pouner d'ar strad, evel antreaz meinigou pe grouan a kemen zo tout, hag kontrol e pigno an danvechou druz, an danvechou skanvor var gore an dour. A zenar an rahe a zo ar reaktaden fizikel manefazi an ket. Eia tangi e wel ur wine grenier. Pa hejez an treo e zeblan an danvejou beam mesk a mesk. A sed a he pra c'hoarvez e c'hanioù pa red an dour skars.
Blamour da lusk an inie. Men majom an treo a zao, pepini a zistro en e blas. Gwele peus? Dagentan, nan meskus he an dour hag an eoul. Nenem veskon kit. Ada eil, dremeo skanfor an eoul, e jomo war c'hore an dour. A digou dramad, rag ewel se zo moyen da denan an druzon ni kuit, a miroud an dour nemekin. Ma, bremañ me obe disparti d'an dour deus a loustonni gwellus se ranker a lemzizo ober deus an ini divelus. Me petra eo ar saotradur divelus se. Da genta ar saotradur carbonek, don ara deus an danvez organik, da skouer deus a restachou bouet pe deus a c'hakar. Da heul ar saotradur nitrogenek pe azotek. Hag ar stout eo evez kavet an azot dreistol. A neuhe, ar saotradur dre phosphor hag avez kavet en ol broduioù netad kimiek avez implije der ger. Setu tout an traoze carbone, phosphore hag azot avez kavet en natur, evez just met en un doare kempouez, pa vez re de zouto eo e c'hell don trubulioù. Ne ket gwir a zenor? Revir an azot hag ar phosphor zo elfennou diaze d'ar vue. Me pa ve redionte en ur ster en ur len pe c'hoazer mor e c'hoarve un darvoud an vet eutrofekadur petamant eutrofekad. Un dra naturel nie, evel se hebe krouet ar geuniou hag an tawachegi. Me kemese e c'hoarvez ez naturel ahed miliajou a vlavejou. Eskwa gant obere rez map den e hag kalz bu an oc'h an treo. Pazigwe re a azot a re a phosphor en dour e kresk fonus ar bejin wachore. Sed ar pez ave c'hoarved ie gant alannoioù glaz e breiz. An dalre gant ur seurt gwiskat bejin e motse eve miret ouz goulou an eol da dizout fons an dour, setu ma varvo ar plan er strad. Hag an kemen a zanve organik maro e krogo ar bakteri gant o labour dispen. Met ar bakteri n'eun em oxygen evit ober o labour. A pa vo bet lonket tout an oxygen gante, vo mouget an ol voudou beo, e wel da skouer pesket pe me war me c'hoaz. Ouspen da ze, gwenou bejin zo a grou toxinou dangerus evit ar yechet, hag en ur vreinan etiloskon gaz pistrius. Ze zo koz vet difennet a liez ouz an dut, tostadouz a ledenadou dour pa veign eutrofeket. Pegen trist me mestra e kreiz an an? Evident bar estal d'ar saotradur divelus, ebe o implije trao ken divelus al ar bakteri, danvez kimiek ebet amman. Ar bakteri a viliardou a zo vont da zrebi ar saotradur e barz an dour. Met dezon modo un tammik chikour gant an oxygen, setu perak evel er klogorenou o ton deus ar strad. En ar zrebi eve o treus surmet ar saotradur organik e fank, hag an azot ave o treus surmet en ur gaz disanger hag ar c'hello beha dilosket en er, setu an ar zo simp hag efedus. Met a zenor, lavardin, daoust hag an ol bakteri eo ar memes labour petamant zo meur a bakteri disavel hervez ar saotradur. Drevra zo daoust bakteri o labourad en ur purler. Bakteri autotroph a bakteri heterotroph. Are heterotroph zo weltomnim. Evit nom vagan e rankon kavout danve organik trodrode. En ur purler he a c'hoc'h hag ar glazvez a haio d'ober o bouit. Hag etouez ar bakteri se e kaver Pseudomonas bacillus pe c'hoaz escherichia. An eil rum bakteri are autotroph a reze zo gwez da synthétisant o bouet diwar danve an organik. Da la rede mineralou, gazou a kemenso. Ar bakteri se he a raio o stal dan nitrat a d'ar phosphore. Gwasor evit piranaid eo ar bakterize. Ma, a zenor, an mamam d'ur bazen nevez, ar skleradur da lavar o deo eve o dispartiet an dour netet, deus ar fank daoust da labour dreist ordinal ar bakteri, e chom c'hoaz trao varna an man ar bakteri panefiken. D'ar pantat tranquillig eo, an dilavi eo, losket evo an trao pouner da zisken d'ar strad,
tranquillik, en tomik egiz gant an 13 gant eus gwelet bremag, met a hevo gustat ur c'hoaz. Poul amañ emañ an dour neted va c'hore hag a vezo atapet, a dignan e vezo sunet ar gwiskat fank loden a zaio endro da vagar bakteri poulou avelet, hag loden al a zaio varzu tretaman ar fank. Me lavardin a zenor peta ve gret gant kemen na fank. Po du pri? Po du pri. A para c'hoaz tangi, un deloen diwit. Force peronz neket implijap ar vank dustu. Re a zour zo en an c'hoaz. Sed a he eret 10 ouran an ean, a wit se man bet simplor wit ur centrifuger. Evel ar zaladen petaman an diliat mekanik gwalc'hi. Tremenra ar fang neuze deus daoudregan da ugendregan a zanve zech. A donra da vean ur seurt toaz teo re c'hleproaz. Setu ma vo gwasket e barz ur mekanik braz. Un dra diwe an evit e chui, ke mesket ve raz gant ar fank. Ar raz a suno hag a lonko an dister an taken glebor a jomo, ken e troio ar fank en un danve zech. An vel a war ous tei douar. A deud ar poent da dalvoudeka d'an ean bremañ. Implijet vo da dems evit a labour douar. Petamant vo dewet evit produit tomerez. An un tangi pler houd nem gavet ganti? A setu prestio an dour da ve a kaset d'an natur endro. Men ne gavor ket saut, rui, e ve fe skarzet d'an dourze kuit par LFB a implijet endro. Evel just an dourze neo ket mad da eva. Met an implij a c'hell ar ober deus an dourze, me mestra evit gwalc'hi a kiperez, o toioù, ainchou, stourm ou stanioù gwal, pe c'hoaz yenad, mekanikou, kuit da implijout dour mad da eva. A tout an dra he a vez gret amman ie, ne vez ket skarzet tout an dour neted, mire de vez loden evit ur seurt implij. Ur bazenal a zo memestra, digant tamma dreskinou uz li mestra. A tout an dra he a vez gret amman. A zenor, daoust hag ar elfez displegadon me peus ur mod e c'hell er lacha mikrobou gant goulou. Eia, vertuzio dreist ordinal zo gant ar goulou. Me welteus laret tangi he deus ur goulou ispecial zo koz amman. Ar skinou us limestra, pe ultravouk, pe an UV makarder. Da la rede ar goulou du, n'ave ket gwelet gant emp, blanmour ma he gret gant gwagenou rever. Tri seurt UV zo. An UVA, an UVB hag an UVC. Goudrit e ranker nemmoarez ima deus an UV, hag a zo dangerus evit a c'hoc'hen. A re zangerusan, an UVC, ne zeurn ket betegen nom, hag harzet vein gant ar gwiskat o zone hag a zo tro-dro d'an douar. Hag a rezeo ve implijet wit digant tammi an treo. Krouet veint ez artificial gant ur gleuzer ispicial. Offers, intran a reogn ar mikrobou a teri o TDN. Ken manechelo ket mui ar mikrobou gwennan a mon a reogn neuze da get. Komprendrit bremañ perag o deus an astrerien diliad ispecial pa veint en egor. Trugarez a zenor, kompren a ran gwellor perag e ranker en emmoarezi deus an UV. Setu echu gant vaz royadig amman, met un dra egal moa c'hoant ziskouez d'eur, setu amman diouvou taliadik. Amman e peus ur stad e tigouez an dour greizen, hag amman e peus ur stad e ya kuit des ar greizen, goudet tout an entad tretadur. Kalz kleror, gav ket eur, ken dius tu a zenor? Possu, pebez micher. Perak ma ou d'oc'h molat. Mizer meus gant ma live. Oh, paour ket azbien. Gant me pematri ugen. Ya, gout ran an doare, mon gouz. Araoukas en dro pa renta abaden diva an ouidi e 1900 pematri ugen, moa ranket pignat gant an derechou en ORTF, an aousadur hag a vere an tele hag a radio e France a bez. Met neus man ebe da velet gant YouTube, mon gouz. Se zo sur hag e 1900 pematri ugen oa 10 kinia bareun. Redoa kauder skipaliat tu da vicher, kameraou, mikroiou, gouleier, a neuze ur sal ren, ur sal, leun a zafar evit skinia an trao. A tezo lib da laret pesteus roan war tok-tok, da mamzer memez ma abaden war an ouidi oa dindan kontrolerez ar gwarnaman. Te war me meus daou viewer vet poen. Setu a fet kontrolerez... A rabadoa fazia, pep tra veze vareun. Dit da c'houzou pamboa kroget, memez an abaden ou faltazi veze c'hoariet en nervech, evel pechou c'hoari. Hag an diouche aden epken, evit 0,5 million a boz tout télé e France, oa braz ar wask warnan. Eskoaz te en deiz aerio. Me irio a rang be a aozour sevener sket taper a rener ar jaden. Setu ne hemam gouz mar plij ro un tolchi kourdin. Ah, poen mer en vi an eo.
A zenor, pelehem out? Aion! Ah, bedoa so velet de tremene mal an traoamant. Ya a just a war nom c'houlenran ga piv hebe igine da chasdour. Ah, an ahe a zo nijinaden goz, c'hwezek vet kanvet John Harrington, un nijinour en doa staliet, veoliad dour var doen e di, liamet de brevechou gant un duelen, hag ar brevechou, liamet ouz ur foz, en di avez, bon, ar system emose avez e implijet gwechal met gant ar bin vidik nemeken. Ya a herien de, mem chans nim e broioù industrializet e wele breiz amant, e te an dour ger a mond rakuit ken ezedal. Met a ziwal mem memestra a rabat forani an ean, prezius e an dour. Ya, setu penons e kustum an dud da stalia sistemo evit a tapout dour ar glav evit pourvecha o frevechou. Se da he ur menons brau. Se da he achu gant an abaden mignonet, mi chans harbe plijet ganti. Kenavo a c'hentad tro, en em velout a rim dizale, evel just.